Ubwo wasahuwe. Yego. Usahurwa n'uyu. Yego. Waramucuruza, mugabo ntumenye iyo birengera. Yego. Ubu rero urafise ivyemezo vyemeza yuko ariwe yagusahuye? Emwe, ndabifise nyene. Emwe, ivyemezo birahari. Byabona. Bashinga. Atamanikirwa. Iyi nkofero mwese murazi ko ariwe yahora yambara. Zana hano. Iyi nayitoye ku gitanda iwanje. Zana. Ico mbwira ukuntu yarashitseho. Aho nta kindi. Ica kabiri coco ni ehe, iyi karangamuntu. Nimurabe kwiyi atari y'uwo mugabo akatamanikirwa. Iyi nayitoye mu muryango bukeye bw'iryo joro nyene. Aho. Muce mumbwira ko nokwemera ko ibintu vyanje vyogenda uko. Yewe, niwe. Nkeneye ko amafaranga, ibintu vyanje byose vyagiye mubinyishuriza. Niwe. Nguyu. Ndasabye ijambo. Banza ureke. Oya, banza urindire wa mugabo we. Isigure. Vuga ijambo rimwe gusa uti ibi bintu nibyo canke sivyo gusa. Yego me, murakoze. Jewe naraborewe, ivyo bintu ndavyemeye ko ari ivy'iwanje. Cuza kuborera Hama iwanje. rero birantakarana inyene vyashitse iwe, ntavyo nzigira amahoro. Ndasabye ijambo n'ukuri. Yemwe none. Egome, hanyuma rero anje banyakugira amahoro. Ngo yahora yitwa ngo ni umugabo wanje. Ibyo by'ubusuma bamwagiriza kuva baho ntarigera yiba na rimwe. Mugabo ingeso nzi afise, arafise ingeso yo gushurashura nimero iyi imwe. Ndasabye ijambo, banyakubahwa. Banza uve hasi. Banyakubahwa, urwo rugabo ubwo si ubwa mbere, ubwo ni katamanikirwa. N'umuhira wacu twararutujije, rwama rwaje kubundabunda muhira kwa mawe. Vuze uti Sa- uti iki kigabo ni kasisa. Ni kasisa. Ntajye yitabundabunda. N'umuhira kwa mame gico. Uti twageze kukirarira, uti Ubu niwe yamara turagituza. ivyanje. Uti ntagira umutima. W'umugese. Ugeza ngaho. Uyo uwo ni katamanikirwa mu gusambuza ingo Undi z'abantu. nawe. Uyo. Undi nawe. Gezaho. Oya, nta wundi. Bamwumvise. Undi nawe. Umvira, jewe hari ijambo ngomba rimwe ngire ndababwiye, banyakubahwa bashinga ntahe. Yego. Jewe nta kindi gisigaye. Wa mugo kutitaba kuzibira. Nawe wenyine naze ngaha. Ca ngaha, ngaha. Niwe naze, kuza imbere y'intara. Mumaramara ca ngaha, maramarira aha. Oh, Ndabivuga abashinga ntahe bumva. Naja imbere y'intahe. Jewe rero bashinga Guhamara ntahe. amatwi. Jewe ndabasezeye, sindamukeneye, sinkeneye ko agaruka iwanje, ntashobora kungirira mu nzu. Nakurikire katamenikirwa wiwe, azogaruka muhiri wanje aruka nzaniye byose byose nibwe, ibintu byose nahombye kubera uyu, sibyo? Iki naco ca kabiri, naho nyene abanje kuyipimisha ko yoba yarandiye umugera. Egome, unya kugira amahoro avuze ati iki kimenabanga ntikimugera inyuma, na jewe akangera inyuma ya mukama. Nja ndabatabaza mwebwe bashinga ntahe, ibyo bivume ntibigene bijanye uko birakavumwa n'Imana. Ico ni kimaramara. Yewe, nta menshi mvuze. Ni rumaramare. Umugabo yanse umugore kubera ivyo bagirizanya, umugore yanse umugabo kubera ivyo bagirizanya. Ego. Twebwe rero biraturengeye, ubu nyene ni ukuvyoherereza ku baturengeye natwe muri sentare y'intango, bazobibashoborera, tuzobaha uburenganzira. Ico mvuze nico gusa, jewe nkeneye amafaranga yiwanje gusa. Ibyo bintu vy'intuze vyiwe muhe muterere. Mbega kunsiga wibaza kuja ntiwavyumvise? None jewe ngira gute? Ndakujana he? Unjana hehe? Yarahiye kandi wumva wavyumvise yuko amahera yiwe yose yagiye, ngo atabonetse jewe ntasubira kugaruka mu rugo rwiwe. None ndaheza nkeja hehe? None Wibaza ko mfise ahandi nja atari wewe nyene umenye iyo unjana? Jewe ntiwumvise ko umugore nanje anyirukaye, ko ntamusubiriraho? Mbega kwirukana ivyo umugabo wanje yambariye ntiwavyumvise? Ntiwumvise ivyo yavuze? Yavuze yuko ajya amafaranga yiwe atabonetse ntazomugarukira mu rugo. Menya iyo unjana rero. Hari inzu yansanzemo. None si we watevye? Menya Iyo uza menya iyo uja. Iki iyo uza hakiri kare ku masaha twari twavuganye, ugira ngo yari kugufata? Yari kugufata? Iyi nkofero yawe siyo yankwegeye ukaza kuza amasaha yarenze, bigatuma agufata. Nanjye ntituvana, ntituvane he? Nagufashe rero ntituvana. Ntiwabaye ikijuju. Sinakubwiye ntukuza uraza hakiri kare, ugaca witebesha, yari kukubona, nanje ntituvana. Hano inzu ya.